ខ្ញុំសូមជម្រាបសួរដល់ព្រះសង្ឃទាំងអស់គ្នាដែលបានចូលរួមក្នុងពេលនេះខ្ញុំវណ្ណាអាត្មាភាពនឹងសម្ដែងអំពីការប្រណិប័តបន្តទៅទៀតការពិស្នៃមុនសម្ដែងខ្លោយតែច្បោតិចតិច มันตอนมีตึกโดยกำหนดนาผู้สดาในลอยเตยพอนแลสงสัยปราบย่อๆอําเภอสถีคลาสอําเภอสรคลาสอําเภอยึดผู้สมาธิคลาสแต่มันตอนตึกคุ้นๆในลอยดังใดกรอนตายที่การផ្ដើមศึกษาที่ให้ศึกษาใหม่เวลาจําឲ្យพุทธบทสัตว์ทั้งอ่อนนั้นยล ពីជាធាននឹងបានមួយចំនួនយល់ពីសិលនឹងបានមួយចំនួនកាលណាបើសិនជាចាំលក្ខាបត់ចាំកម្មបត់រំខៃតែទឹកទៅដល់ពេលពន្យល់ពីសិលងាយហ្មងងាយយល់ងាយយល់ណាស់ញ៉ែអញ្ចឹងបានមិនទាន់មានការពន្យល់អីឲ្យពីស្ដានោះនៅប៉ុន្តែធម៌ដែលត្រូវសំដែងនេះមិនទៅតាមលំដាប់ ហើយអីទេគឺចោះហើយណេះចោះហើយដោះអានឹងស្ដាយទៅលើការដាប់ទៅយកសម័យខ្លាំងក៏សំដែងសើរឬពីសទ្ធាពេលខ្លះសើរឬពីសិលពេលខ្លះសើរឬអំពីសមាធិតែនៅខរដែលយើងបានបត់ថ្ងៃនេះចូលមកដល់តាមលំដាប់ព័នឹងគឺមាន3ខរហើយគឺមានសទ្ធា ជាដែលកម្មហើយនឹងផលសិលសំរួមគឺសិលមានសិល8មានសិល10អីចឹងទៅឬក៏សិល5ឬក៏សិលវិខុសតាមនេះហើយនឹងចម្រើនអនាបានសតិនឹងបង្ហាញចេញចូលដូច្នេះធម៌ដែលយើងបានបានបត្តិនោះគឺមាន3ខ្នាហើយនៅក្នុងបឋមិកសាសនានេះតែការទេសនាមិនកំណត់ ថានៅសំដែងតាមលំដាប់តាំងវាសធាតទៅដល់អស់អស់ហើយមកដល់ទៅដល់អស់ហើយទៅតាមហោហាយអស់ទេវាពយល់ធាត់នេះវានេះគេហៅរបៀបបង្រៀនមិនមែនរបៀបទេសនាតាមលំដាប់ទេកាលណាបើទេសនាតាមលំដាប់វាចប់ទេមួយមួយនឹងការចប់ទេហើយក៏ប៉ុនបាត់នឹងទីណាមកណាដែរអញ្ចឹងរឿង ការបានបាត់គឺគ្រាន់តែប្រាប់អំពីទៅតាមវត្តទេហើយទេសនាពន្យល់អានឹងវាទៅតាមចំណុចតាមពេលវេលាទេខ្លះចង់សើរឬពីសទ្ធាក៏សំដែងពីសទ្ធានឹងដែរដើម្បីសើរឬចិត្តយើងទេខ្លះសំដែងពីសិលទេខ្លះសំដែងពីសមាធិសើរឬទៅមកទៅមកនេះជារបៀបបង្រៀនផ្នែកខាងសាសនា มันเทศนาการระบัดบ่ายโหหาตะกาเตรวมสุจิโลกตาตะกะนาได้ปันบัดพรนั้นมันโดยគ្នាเด้นักคลาสบ้านตําสุทธิในลอยนักคลาสล้างสําสนักคลาสบ้านเทียเนี่ยมาหอยจังวิอดมีโดยគ្នាกาเตะโดยตําแหน่งข้อตรงตาตรงมวยคือเนี่ยได้ไปมันบ้านจับอารมณ์บ้านเด้งั้นตาสดับพอไปตามថ្ងៃเด้อ เวลายิงลือโซสเพียยิงประเจ็ดจัดยิงเรื่องสเพียเรื่องเวลาได้ลือโซสัลยิงประเจ็ดจัดยิงอังสีสัลเรื่องเวลาได้สำแดงสีกรรมฐานยิงประเจ็ดจัดยิงสีกรรมฐานอันนั้นจำมันสำแดงไปตาลำดับลอยโหแห่ปีนิสเดนิอิตอคือ ทำไมแบบนู้นยังมาแบบเทียบเทียงแต่ระเบียบไปยินเจ้าอัตยจังบาลเลยอัตยจังบาลเลยแต่คำจังการพิสนานยิบรู้รู้โหหายยังเตอร์ดาจับเตอร์เอวังต้องออกเนี่ยเตอร์เดือบจ่าเตอร์เอวังเตอร์สันเตอร์ดึงใจดวงตานั่นก็เอวังยังได้ได้รับตัวเองได้ตัวเตี๋ยคลอดไอ้ก็อัดเจ้าไอ้ก็อัดเจ้านั่งยิบเตอร์ตามมาหน้า ตัวเวทเจ้าผู้รู้พอยังเวทไงลงลงได้ลงนู้นเวทไปไงไปไงไปไงอันพิสูจน์เปลี่ยนนี่เปลี่ยนฟื้นแล้วขนมเปลี่ยนนี่กรรมได้เป็นเจ้าสารินตั้งตั้งมาเปลี่ยนสักทีนะคือถ้า
bằng lực gì được ta căn ba nặng ba ấy ghi lư tầm mấy ông thế tâm tái ta phân ấy bắt được nông nặng này khang vị tốt nà tỏ rạng ni tâm khăn là trong chư như là trong chư nâng mọt chư đói ất phong phải chư ấy chư thòm phơ đẹp mà anh mang phơ khăn ông tên đi nâng ai khỏi nước nông tê nà muối đẹp mà anh bàn toàn bàn toàn thì bắt đo cổng phủ đo khả năng nhiên chất đô chỉ cả thì có mẹ phư trẻ để chắc chúa đấy nhìn cầm đẹp hai hạt mà anh phư trẻ xong mới hơi 30 thằng rồi có 30 thằng tầm rạp trai tầm rạp khóc cầm ai khóc เนี่ยเพื่อจะเลือกการถือใครบักตัวเนี่ยเพื่อจะเลือกเพื่อแดดมาอันเพื่อเนี่ยเพื่อได้สะอาดไอ้ละอ้อเอาเรียบสมาร์ชัวร์ดัดเต็มให้จะฟาสำนับบานสำนับมาโยมาสตูนสตูนนึงไปยัดซับซาดเพื่อตาเพื่อประมาณจะอ้ามสันตุงมวยเนี่ยเนี่ยคองตรงเออตรงเปรียบตรงตาวิ่งยันเดาเดาเตยใส่เท้าใส่เบาใส่ใบเนาะ กติกาได้มีกําลังคือจังบ่าซาจํานือរបស់ផងខ្លួនหาคือទៅปัดชีบ้านร้อยทางให้ฉน้ํานี่เราไปที่ซะจังนี่ตะพอจังนี่จํานือเนี่ยคือแปรเรื่องปัดคืออย่างเนี่ยเนี่ยดําดํานําโดยจะดําโตดก็มีจํานือดําโตดมีจํานือក្នុងโตดดําประเทศมีจํานือក្នុងประเทศ เพื่อทาดำนั่งบกจะบานพอเลยแต่สาการคุยจังปรองเปลือกจังแบบชวดได้ไปยัดมันเอาเมียนเวงหาได้ไอ้ชวดชวดหอยบานรถบานกันหนึ่งเดือบบานโรยสับซาระเพื่อบานรถบานพะเวสับซาระเพื่อให้บานจะโกนมันเต็มดำดำปูดำไอ้จังเต้ให้จมเรียกแทนจอมเตลโหดบานแผลบานพอมาไม่เชื่อ ไอ้เจียนนี่ก็อริยะกามรณะพระน่ะนั่งสอดตะลึงอยู่ตามสอดครอบเอาให้ไอ้ตัวพุทธศาสนาอย่างเนี้ยพระบรมครูนั่งลุกสมบัติความมันง่ายอยู่เรื่องตะเต้เวลาตะนั่งไงเรื่องตะคือยังไงเนี่ยคือใครเนี่ยคือจังจ้าต่อตะมีจังมือของจ้าคือนั่งมาบางพองอ่ะยังนานเรียนไทยลุกได้ที่จังนักฐาน ยังเจ้ายังสารนั่นคือบาดเจ็บมันจะประลองจอมมันเมื่อยังสำนับสำเต็งมองเหมือนมาไปมองเจ็บมาไปจำนั่นมั้งบานจำบานเยอะบานเยอะบานเจ็บเจ็บบานประลองยอบนั่งเมนติงทายยังไงโอ้ไม่จำโอ้ไม่เยอะโอ้ไม่เจ็บโอ้ไม่ช่วยแต่มาคลายกับวยได้อันนั้นสำคัญแต่ประลองจอมไปเชื่อยัง อันนี้จะให้เชื่อการเงียบส่วนไหนเนี่ยยังนำเหมือนยืนในตัวเขาเนี่ยตอนแต่อ้อยมันจำเนื้อยังไงตอนมันจำเนื้อนั่งอ่ะจำเนื้อนั่งจะตีตั้งเจียธาธรรมะอันนี้เรียบบังปีวอดเจียรามให้โตมากันมาฉับโดนนี่อัตมาอันนี้ขยมนี่ขยมบาปนี่เรียนขยมนี่อันนี้ เลี้ยบบังเก้าตะปุนไรใส่ตะบักเจ้าสมัยหายมองเสียซอเสียซอเปลี่ยนเนื้อมาต่อหรือก็ในวัดยัยนี่ได้มาปลนในบัดคอเชื่อท่ามุกติบานเยอะคอมุกติบานตีซึ่งขนมคอมุกติบานสักหลับเติมมุกบานตะการทางซัวบ่มันเติมน้ำเพื่อบานตะการตะทางซัวจ้ะ เงินจำเรื่อยจังดำมาคำสั่งสั่งในบาทเนี่ยจำเรื่อยนั่นคือยืนถือบอกหมดนะยืนแต่เรื่องอำเภอได้ยืนบานเพื่อให้เขาแต่เพื่อพ่อการนั้นบักมีจำเรื่อยจังอัดจำเรื่อยอัดเท่าไหร่ให้จับจานดีเวียนใส่ยันนี่นะมาตบไอ้นกมาจับนั่งในใจหน้ามอนะ
bà lây của mình, bà lây thâm đẹp với nây, bà mên thâm đẹp với nây. Vì bà sở ra của mình, bà sở ra trái, bà mình trái cho ca, bà mình trái chạy cho lâu, bà mình trái cho lâu, bà mình nâng tự nà. Để trái cho bà có coi, chẳng thả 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 cho tự. Nè, ta mình vượt hiếc như tự chẳng ơi, bà hà lời. Để tụ ọt nào đó. Họ mình có phụng trọt chẳng chờ tự ơi, nè tự ơi. Thứ ấy cứ thương cao tay ta ọt mình tùm lưu khăn càng như là bỏ phong xuân nó. Nghe rừng tất cứ rừng chẳng hát xuyên à. Tất thế, mùi xoay vào mặt mới. Nghe, hướng mùi xoay chất ná, thế không ai mệnh chẳng ơi. Cô bỏ án lúc kể nhận. Kìa hai thà mà hát đánh đất. Thầy lúc cạo với tú, lúc chú biết trong ô hồi rừng ra đi. Lúc cạo với tú nè, thì thà mình đến bỏ án giúp tầm nụ thế. Bỏ đọc tiêu đá ân trông ná của bỏ án giúp tầm ca ta bỏ cây bỏ mình nụ sạch. Thì càng tí ấy, càng tí ấy. Rương tất như thế này. Nè, dương bộ bao chất, dương ai dương chưa rồi. Đôi bọn xa viên bà rây phê chân. Chưa to sư là hốt đọc lòng dô thị nhạc bắt nằm bắt xuống mà sắp trà muối. Ôi à, lấy chưa mà khăn em lòng. Dạ ấy, mà cho nó bắt tư phát nà. Thế bắt chế bàn xâm lạnh. Nói nhẹ nằm phao nà mùi mà khám. Tân khâm nhờ nhâm chốc nông chất rơi rơi. Thạc mà anh nhìn cháu khót nông phân nè. Bởi vì mình cắt nâng lên cao ấy, lên cao ấy, lên cao một chút. Cứ thà mình dương mình đã từng tơ khai em tơ ngay đi. Cứ thà tuyên cuối sân khâm thà nâng cao ấy nâng mong. Chưa thà cao ấy nâng cao ấy nâng bạc này. Và chặt chẳng đơn khó cứ chưa thà anh chẳng mong, đã chặt thà anh chẳng mong. Thì dương áp đăng thà này xay ra bọc phong dương với chắc bằng nà nà áp đăng. Nạc lát tư thó đăng bằng màn thiệt này. Vừa khuyên thế. Dân ca trả đăng khó cứ mệt lên thằng chồng. À lấy ưu thì hò thà mà rơi khmền ná khmền tì mà rơi trời trắc đằng thò ta dưỡng ách đằng thà dưỡng cưới bằng bằng khmền hay ra dưỡng bằng áp đằng đi chân dưỡng thì không món thì không trường ca dưỡng màn tay trong vuôn hỏi tay trong vuôn hỏi đó được khmền năng khmết khuyên chai cưới khuyên ca khuyên mô mình trăm khmền cầu thì như sai bọc con dưỡng à. Bà phân chia với ban mùi thì muốn mau nơi cài của buồn tiên. Có công thưa thì đây thằng khâm hạ. Nhi, bà mình toàn bàn trạc đăng đi. Mọi túi chảy, mình chẳng. Mình trạc đăng nơi tầm mày khói. Nơi tươi đẹp mang không cần tươi ở cho tiếp tục. Nhi mình khó khổng tươi. Thoài thoai chứ sao thì chân. Nơi cà mó, bà dư dư khá đọc. Đã tôi vẫn đã phạch, đã lì ấy sắp xa, tôi chắc tới bao vật tục, đã ngay đã khai vậy. Giang nam bên càng côi khó nữa. Mà ngay, côi dư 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 tôi chắc hẳn tích, bà đòn mình vốn, ấm nhiên tu chứ sao. Côi tới chắc tới lộp cả mùi màn cà. Cà, bánh, bánh mốc bánh cà đập. Côi dư dư tôi bán sạch, nó sơn tôi. Đã lì ấy, dư dư chắc chắc tới sao, tung bó. Được không? Cô dư dư tức tức. Nàng cứ hai mươi sai nhu. Ở phạm mươi sai nhu. Vừa khuyên càng yên na đê. Mà đào thư khuyên càng thuyên mát đê. Mát đê. Vừa sắp tầm yên tui miên thiên ngó. Sống bây tờ thư sẵn vừa khuyên tui dầm ra. Vô tờ sám vô bàn trời nè. Để ý tân ấy dọc tui tờ tui bàn trời mà. Vì bàn tốt nè. Chúng ta dùng dưới này, ông ấy có cách chia ra mà, nóng sạch mà. Chúng ta bán vì ông mình ca phong say. Hãy cứ lên tí phân. Cứ đọt tay, cả nà chả đọt tay. Hai đọt tay, ông tôi đọt tay. Ông ấy tí phân. Thế chưa khuôn ai nhé. Nói bệnh tầm này, ông ấy chưa khuôn ai nhé. Nhà nà chưa khuôn ai, nhẹ nâng chua thật chưa bệnh. Nên nà chưa khuôn ai, nâng chua chưa bệnh. Chưa sức đây của rốt phát mặt khu này nhá. Nên nâng chúng ta chưa phục phút à. Rốt phục phút lúc phô thá. Lúc tầm này thoát tuyệt ná. Ở sản lúc chưa cam hòa. Nè. Chưa ông tư đại khuôn thư. Chưa là bác phong khuôn. Nâng lúc ai dương chưa khu này nhá. Chưa ông tư được thư khu này nhá. Ông tư là ô ông tư ở cỏ. Nè. Ông tư là ô ông tư ở cỏ.
đại dương ban phơi nó ngầm phơi nó chỉ là phong phơi nên men biên là nam mất tình yêu thế mà bao giờ thế cứ khuyên ai cho nên tự tu học tự tu này khuyên ai cho nên tự tu viết na là o cọ tu này khuyên ai cho nên tự tu pha là o pha là cọ tu này nị Phật tử Phật tử cha nghĩa thưa cọ tự tu pha là cọ bao tu này khuyên chân na chui thế nét phương ông phương là ổ, tôi tự tui phó là ổ của ai, khuyên chân nà ai thế hả? Ất chân nà ai thế Ất phó là ổ thì dân khứ dân thầy bàn hai hai ông phương có tự tui, thử tự tui phó là hai khuyên chân nà, chui chân nà khuyên là nà mất tình yêu bạp, tự nuốt khuôn anh, chuyên khuôn anh thế dương tiệp bên này cho thì bơm được cửa ba bàn nè à lần nè được dây được ta hả lạp khu à lần tập ra đây và lạp khu là mô trong ba một vật bài chìm lần thương mới ở xa dương ao kia tình nuôi tất tình nuôi không xa dương ấy tạm tất cứ mình sẵn chẳng việc mình bạch chạm thơ thơ mô tựa tuôn cho đua cao tế chẳng cho đọc xuân ai tâm ngút tất à ta đọc sở vô xâm át cài nông sân hướng băng nâng mà sẵn giang nam mấy ba bà lạ chất xâm lạc tát lùi kê bà khó nâng cam phút thơ có hợp thật tất vận ba bà lạ chất bà sân thì dương mắng đọc hấp chất tập nhật dưới mái bò rất sắp đòi cả áo rung chất ở đã xa xa xe bạp họ nô của viên mình đưa mình là bầu đà ọt là bầu tê ọt sắc tê chân cái ác bầu bàn cái ác bè bàn ác á vẫn là khuôn ái bè khuôn ái khuôn ái chạm sao con ái chất chạm nhạc mất kết sầm lạp sẵn do ca chúc kết xong lạp sát nè do ca chúc kết nè sa tử chân do tư rưng xong lạp sát nè bà vật gọt nè do ai rưng ai à lên nè nông dân và lạc phụ do tất đất đọc do tất tử liêng cho chất và lạc bạp do ai tử liêng ọt mình do chân nà tư tử tư bạp chân đua ca thế cứ do ca mình xong lạp sát tử liêng nè tình dân nghe, trình nghe chúc luôn, tờ rừng chất luôn chúc bà bất khó năng cam, tờ rừng chất đai bà bất khó năng cam nghe, chúc người dây của họ tờ rừng chất người dây của họ chúc phạc xà, tờ rừng chất phạc xà chúc xâm lạp sạch, tờ rừng chất xâm lạp sạch chúc luôn, tờ rừng chất luôn chúc bà bất khó năng cam tờ rừng chất là bất khó năng cảm chúc người dây của họ tờ rừng chất người dây của họ chúc người dây nhô nhung tờ rừng chất người dây nhô nhung chúc chê bật tích tờ rừng chất chê bật tích chúc người dây lên sao tờ rừng chất người dây lên sao chúc tầm lông đồng tây tờ rừng chất lúc lút trong bàn bạc chất lê tà tờ rừng chất thiê bạc xa ma tập thế tờ rừng chất mê cha tập thế nè ai cho nà na thư ỏi bờ là bọt nha tù sắp tập chất tập ọc anh lấy đi khi em còn nát mà kết đầm na rừng nguyên giờ mò chạy tùa giang rừng ăn cú lì mì nâng sắp lưỡi sắp tập sắp lưỡi ăn cú lì mì tập ọc hết đi là hốt đập cái dơ tập linh con phòng linh gì đó ô linh ấy ăn cú lì mì cót nâng chú mua à hân sắc của ma à hân sắc của ma là cái ma nâng viên thở biết biên tới chú mua nâng tay đa tử riêng khăn nông tầm nạ nè chá tay cục nâng là chá chẳng ban chí vết âm tạ có tử cặp lúc dọc mà điểm này thư chụp cầm rong ăn cú lâm mì nè miên cầm rong mà điểm này nơi cơ ban chí hơi để cho ăn cú lâm mì cứ thà miền lẽ đấy
cứ miên cầm rong chia về cà rạ này mà điểm này miệng này đó bây giờ mà sẽ phải cái co còn trong ban chỉ vật âm tạ khẩu than là anh ao tập ban mà điểm này mà quan mỏ dương đã xuất thi ao anh khai tới chia mà lúc mình sẽ sập tam cáp tới cái phở mà ao sập thế vừa bậc cai như thế đó cái phở mà ao ngọt đó bên mặt sư bài thứ mấy đâm bấy ao quát đâm tới tới ngọt to tha chỉ vật âm tạ đâm ao quát trong ban chỉ vật âm tạ trong ban làm lại sập chết tới sập lập mà lúc mà này tao trong bậc cai đó ha sập nhẹ châu tới cặp tịch tại sao nhẹ cho tới cặp tích bây nâng khó ngon hủi tại tì bầm phót chìa bậc côn miên Việt Nam là ọ đòi bật xàm phút lực hướng ốc bạc này sai để xa ngầm phía tới để chết nộp đừng tới bàn trắc chìa bà ra hắn nâng chuyện này nên chỉ vật trong khói ra bóc cho ăn lưng viên này anh nên chỉ vật trong khói ạ và ăn cực sư phút đầm ná dân dì chanh tay xàm lấy đọt áp ẩm đang bấy sợ trọc nơi ông lưu miên là chào nóng anh ở đây kia chiếm được khoa ta bộ phật bóng sợ bóng chung xa mê ta bóng công tư lâu ní chào ông lưu miên chào nếu miên thuộc miên á ế tế bóng ẩm miên kết cuối tế nà nà đá tới đăng vị cáp chào lắm mong ở bóng mong anh cốt tư nâng đánh hót ngũi cháu bộ sai tập nha ha tập nha tâm này chân mà bình thường mà ăn luôn nhầm khót bây đó con rồi đó play đừng kiếm ăn người nghe chào nó sao ta khơi và sao đá thay xong ta ngào ấy cũng ta hơn mà lại play nè kì tay sắp ha tập nha kìm hiện nào phong hay xong ta ngào mà nè anh mày cửa hiện đá bà chân kết cắp xong nặng này chào nè đấy chất sầm lạp sát chất sầm lạp sát đó nè bà na bà ơi tiền ba anh khai vâng đánh tam phè về lùng cho tầm na mũi mũi ơi ông linh viên ông rót úi rót ắt lấy bây giờ nên tới đây bây giờ chưa nè giờ cái đó vậy viên giờ khắc chiêng mà thay cái lâu à bởi tham mà thay cái lỗ không sập cái lỗ à họ tam họ tam rồi bọn đông mình hiền đi tao mình hiền tôi chết rồi nè tam nó nát chốt sân bây giờ độc tha mình đi ăn mình miệt tha cốt chốt hai nơi ta này anh tê mình phòng chốt nè tha cốt chốt hai ta anh ta mình phòng chốt tôi chết rồi tôi bọn chết muốn tham mà nát đó không bây giờ ông ấy biết nó tốt nè ông mà nó không mà nà mình phải lên nó rập lâu rồi rập đừng chán tôn cướp nè nâng mà võng lúc này nâng này anh ấy xoay công bộ bật bọn ấy cho võng chết là một đà cứ mình cũng chết là rập tam vì mình tròn sọc ấy võng xem còn nà ta ơi võng chúc hay ấy bàn chết là một đà hơi chết là tha ta tha cốt chúc hơi nơi ta ai tìm vòng chúc nung nếu ông là mình ta tha cốt chốt sống lạp sát hay đã ách nhà hay chốt việc biển sát hay nơi ta hay tí nơi căn đai lồng tê nơi tàn sống lạp sát nơi lời nơi cắt sống lạp sát nơi lời đã có ông là sống bệnh khó tứ ông là biển nó cắt sống bệnh sống bệnh mà sống bệnh ơi ta hãy say chắc là hay việc tên tiền mỏ còn là lưu sâu bọt khó trong chấm nước sẽ đập cao sống bệnh xong bọn buộc cho hai cho đại đứng tô được xong xong ọc tử ấy buộc cho non nó nguyên bà sôn nhạc ấy nè tiền á à ê hệ thì khâu còn là bọn thán ấy nè ai mà chỉ xa mà nạ tư còn bắt họ tới tập nông sẽ sẵn nó khó khó ọc thêm khó ai là bột bắt sẵn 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 chứ tô sẽ bọn rung quát chết chân mà ê hệ thì khâu màu dịch tập trong ọc khái muốn đa tạm khỏi bọn ông gửi mi chắc tăng vì bán buộc máu xa từ chân nè lúc nên gặp thiết vấn mõm nè lực hạt mà anh chia được khớp ba đo lịch mùa khớp ba và cảm trát nè xâm lập mà nó trát nè nên mẹn tạch thế nằm chết đi đời thuật mà anh phải tu miên khuôn ở nè nè tu miên khuôn ở nè lúc ở trơ cái hạt bà đầy chì vô thì
lục bờ tai tăng sĩ câu lệ chỉ vô lục ắt bờ thì cái ắt bờ kia này lục ắt thua này lục đào rước lục mau lục việc cha cho mình đề xăm kêu kịp tôi kịp mang sang đây cho mà hùng lục tu miên khôn lục ở đại miên nhà ở đại nhà lục mình khăn nơi cả hạt ở đây bận ba tê mà ở đây cái việc đấy lục đào bận ba thực tế động mỏ đang bay xo cái này lục cầm ở cất ngang à đi ngang à đi mình ngang người ta lục do chẳng ham nó lìa kia mà không mát ta để câu phết tạm mà giang bằng em còn nâng cả lo còn nâng kềm xo em được không nó đó ai được chăn lục chăn lục chăn lục tu miết chất lục còn lục nó khởi mà tập cảm lục vui chả nó lục ăn nơi tàu tê lục ta xong khôi sự xong khôi sự bằng nâng tây mong thế sẽ chạy chăn xăm đây trong mẫu con tay nó sắp tương lai khi nơi tay khai khi tham đi chào khi nơi tay khai tham nâng chào ai tập hợp hai con nơi tay chào chứ rồi mà nâng chất giang mấy bà vô bà lòng bà lòng mà nó cặp anh tay chuyện bù hai cái nơi tầm tục chất chết là của cài phí rồi xâm lập cái hai phí chứ xâm lập luôn mà hai xâm lập đó khi nơi xâm lập đó lên xâm lập luôn rồi rồi cho đấy là ở đây ở nghỉ bệnh bạc bàn sàn nghỉ nghỉ đi có đầm bôn châu khung nhưng đạc bạc thế xa thì tôi mau xuất ta đầm bọc đầm bọc đông đây mau khúc kia mau chùm nốt mau đầm bọc nè được cái bệnh bạc à mỏi ăn từ nghĩa đọc cái cục khăn mau lúc này hả ông đây hả ông nghe hả ông bạc hả ông nghe hả thằng hôn được xíu thằng mau xíu lục tu miên chất lục anh sầm lập khi chào nát nếu chỉ pha mẹ cầm anh sầm lập khi anh chạy cho tôi pha tam nhật hà cầm anh cầm lực ở nhà anh chạy đại ở nhà tu miên nơi ông lưng gì anh chưa bật cua bạc chớn nát anh chạy cho tôi miên chất anh cầm to tôi lần xuân lập tây tốt kì sầm lập dân nà cả đói anh chạy cho đại ở nhà nâng lấy xuyên tí cốc cốc tây chiêm một cái bạc bài co giờ tô là hai xích nè con này cầm nè lục giờ tua là lục chưa lục thả ông phơi nè chưa ông phơi là bọc luôn anh bên cái phơi tê cứ luôn anh phơi bị mụn mao cái thấy cái khoai kia đây chẳng phải tì trom tam cầm dần đây ắt bán bài mà đông thì lo từ vật mình đã đào thoại cùng phá đồng nguyên lực thiệt hai tư bóng hợp bọt bóng xong bóng trung tốt mưa tùm cung mẹ là hai sắc bóng là hai chục tố là bạch ba chiêm hồ bằng kia thân nê xa mạ nê trăm anh ọt trò màn thế anh chưa bật cơ xâm lập kê thì buồn màu bật sân thì anh ọt trò màn anh đã anh nhà màn to nằm kê anh nằm khót chạ tục tại vật sân cho ai nơi căn anh nha lực to khi vinh ai nâng kia đặc nông ạ bài đòi chơi hai bằng nghề nghiệp bình thế anh người ta vô phát bỏ tư pháp bằng cung nhưng cầm nhật to thế nguyên tay cầm nhật đầy ai khuôn tất biên ai khuôn rốt khuôn thư tới tư pháp anh cầm nhiệt cây ông phi bạc phai bằng cung và đồng viên thích cho đặc nông cháy chấp lực nên lãng dù bơm mê tà thọ sắp chẳng là chẳng phụ mình nuốt chẳng ót sắp tới chẳng ót nơi cực tử đại biệt biệt nạc mà anh hỏi xong ót sắp chẳng ót nó cầm ót miền phía nâng khí cầm ót miền tốt cầm ót miền tốt ai bàn cực đầy sọc ở riêng miền khuôn xong cầm ót miền ba bạc cầm để cái thứ hết lúc chẳng mơ mê ta nữa chẳng mơ mê ta tới lúc ở ban xuyên sẵn mạng bắt hai lúc ở ban tầm lấy ả ra hạt tập hỏng chiếc bạc nó cứ thật bạch không mau lên đúng không tiếc ta na thì ba đứa sầm lấp kia nó tha ra gì nó cắt bạch mau lên một nhà hát tầm nhạc cầm bắt cái nhà hát tầm nhạc tự nhiên này để cắt bạch nơi ta na thì ba đứa sầm lẽ chóc chất nó gọi là thà chén lục hoặc cả này lục ba đứa hát tập hợp như chấn ba tập cam rồi lấp trong ba món à hào tự cầm tập toàn à hào tự cầm lúc ở miền nơi tự thua khó đấy lúc đấy được phiền ơi
chân sầm lấp kia gặp ma bị buồn mau lắm ở dưới mình toàn lo phải nói ha chân không thân tới ra khai ăn cái gì là khai khi bậc quân dân xưa ra mà lại lục cung nâng cắt đánh tới xa ẩm nái tay nhá đo vì sao cứ vì phát thả nạ tầm lẽ cao nực tu tầm lẽ cao nực phi tầm lẽ cao nực phó nực căm chẳng ốc ai khai tới chìa hào sự căm chẳng ốc như chất dưỡng á chất dưỡng tu miên khôn dưỡng á bà thân giật kê của họ dưỡng dưỡng công của họ kê đặc toàn ấy bà thân giật kê này dưỡng bóng bay bóng bay dưỡng dưỡng công được khăn kê bà kê kê khôn dưỡng công kê kê yên ọt yên thuật anh đang bàn được phát thúc bà nơi tên phong chất là ni kê anh là ni khăn anh là ni hợp đọc rương anh ọt ấy ọt phát thúc kê tớ ọt bò rì sắp tê nên hai bàn nếu không tầm mai để dương ra xa xa nông kinh thì dương tớ thuê tầm mà thị tận chui đọc bệ chất dương nâng lọ chấm tầm khăn tầm năng á chưa tập cho nế tiên á nó chưa nó không trăng khuy cả mặt hạn đặc cảm tỷ đồng dây lực ca tạo đời khi này không ổn xa tạo chung khí dương màu ni liên tư được khay ná tích ná mầm đèn tên về anh thế liên nế ai rồi nơi bàn hà tạch nằm thiệt thế liên nế ai rồi nơi bàn hà tạch nằm thiệt thế liên bàn hà tạch nằm thiệt thế chắc chân tư khay á nế thấy kết từ ngày khai mà đọc ngay nế hai tỷ năng tập độc ta khẳng nào về yên khẳng nào ạc mà chú kết cho nuôi cho đưa cho kết xuống này lại ạc mà kết hà ca ruột nơi ra bỏ dưới tầng ọc nguyên đi cho ra ơn chiên sức đầy khlập chưa đấy hả chưa đấy người ta ca ruột nơi cả lòng nó đi về chiên sức đầy khlập được hàm lúc nữa cái này sạp nó chết rồi nơi bởi vui đó hả cái này sạp nó chết nà nguyên sạp nà đây là tươi được khay nà còn bà thó nè bà thân giả dương bằng nói áo tươi và viên bà dương và lòng Phật tử mình bà bà thó mình bàn cảnh tới mà bàn toàn bà thó chứ bà thân giả ai sạp tử ta sẽ thâm ấy à vừa sẽ thâm ấy thế nơi nông phương đa riêng cài đầy đâu ngần lưu cần tiêu chắc lưu kre chết tiêu sạp nông ta lưng chọc mặt nguyên giới ấy tôi với tiền à vây tiền ốc đây trò khôn khôn trò khôn sầy cho ta bắt kê à có một đọa miếng trả tăng ốc đại thương không trông tình phong rộp tục kê à con bà tô làn lời trả miếng trả nơi nâng à, nơi nâng, nơi nâng ai việc viên này chẳng phụ nạc làm chẳng ta lại không trầm rộng mà nó vừa hát tập tư, vừa nuôi tập tư hãy vì sao nơi nâng tập tư dân tử hãy khuôn anh tới tiền tờ tư, đọc toàn nè hả? Tại tiền tờ tư đó ạc mình rơi tử đi viên ta sức đầy lõ để khuôn phư phí nâng tư để giúp tớ chúng ta không chỉ dưỡng ọt trắng dưỡng mang tích đầy lõ xong rạp dưỡng tích nâng ảnh ạc ọt tế ọt tế đếc mẹ mau đi mau chút như chí tích nhà mà thân chút bán chờn được chọc bán chờn tớ vinh đánh tư tiết nông như tức căn sọc chắc tức căn sọc đẹp kì mình tỏ lắp nọc vinh tư tiết tức căn sọc chắc nâng thầm sư yếm khuôn lên mà đa cả lại như cả lại tích hai nè nà chẳng bạn mà đông cho mà đông tới nà chẳng bạn phí đông cho phí đông tới được khóa nằm ở đó mà được nghe cả lại niềm như vậy hả chẳng ai khởi lập tới vinh tới khi át bàn kia tới nè nâng tìm nâng ai ọc cả lọ ai bàn tới lưng đi
sắp tới miền phút bón phút thọ ở dụ sáng khá tất cả các nông lô khám bó có phát chiếc phát rụp thao ở ta sắp tới phát hay phát hay phát tâm tha là bọc hàng cây giả sẽ máy này dây rụp cây của phát hay rụp xinh tức đấy đăng máu xinh bạc à chắc là mang cao tổng hóa tế ớt bàn này ấy. Đây là dây chết như thế chết nữa chết tổng hóa này mới chết nữa rụp xinh đấy rụp chết môn nơi nà rụp chết môn nơi nà nơi nà rụp chết môn viết đất cao ở hơi nhưng mang chuyện một cuộc viên cơ vô dân này khá tiết viết môn nô còn ta bị sẵn nhạc thâm dập hết đôi khi đó cái đất cao ở hơi khi pháp cao ở đây rụp chết môn nơi nà nên nó đất cao ở hơi rụp chết đi chất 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 chết đi đang chất chết môn nê chất chết môn cơ nó chỉ hẹp chất tụt màu tại chất cả lại nóng phân chết nè viên bằng riêng chắc đi viên muốn ở đây nơi nà mà mùa màu nóng ở đây nơi nà ơi có con nơi nà mẹ chú ấy, ơi chú ấy, con chú ấy nơi sắp nà viên muốn ô khiêm là nà áp đăng thế, ơi sao đăng thơ mà viên mà đăng lên đăng nơi nà thế chắc chất một tí muốn nơi nà chứ đây là con nô, cảm ơn cái trăm ấy vì ở lúc bắt tới hơi thì chất nhé đây xên trọc quân xên ôm xên và mặt chẳng nọ chẳng chạy xưa tươi sạch thì sao tôi khi ngó vào rương muối đại lại bà sao đó bà tươi sạch mà nó chết đi rương muối đại lại dân bác chất dư dư tới đi ăn bán cãi ca sạch tươi chân lọc tươi về nhà chân lọc tươi về nhà đôi khi nè nè miệng phải nhá cua tai chất chất phải hỏi là điều nghe thì chất đó thì thà anh đang xuôn chạy hơi phần này miệng ở cắt lò hơi ta nơi xe anh nơi vọt lẽ cả ở ai chụp kẹt như thế dây nơi vọt ta nơi xe và sau giờ nơi vọt được khi chạy tàu kia anh nơi nấp trong nơi này bắt được như thế này Prong khuôn chăm tê sạp nghĩa prong khuôn chăm tê sạp riêng tịch đầy sạp chết mọc đòi hời đời chân này thầm anh prong tiếp chất đang bay rô lo cháu là vây không phải cho bọn này cầm ai cho chùm chết nó mới vừa vừa nè thầm nàng màu chân chân nó thầm nàng ọt cho hơi thầm nàng phê cho mọi ai thầm nàng á màu quá vậy tư thua ta sắp vô với mùi nãy là dẫn từ bài giỏi lời giỏi riêng nơi mà nãy ai nhà hôi mong bài trăm được như thế riêng nơi mà nãy ai hỏi cuối cùng ta tư mà nãy ai nãy là dẫn riêng nơi mà nãy ai hỏi bê nơi mà nãy ai nhà hỏi thơ nơi mà nãy ai nhà hỏi ẩn quy nơi mà nãy ai nhà hỏi thua chết đo phía tư mà nãy ai nhà hỏi nó tự tỏi tỏi rồi yên tư thân nơi mà nãy ai cha hơi gần nơi mà nãy ai nhà hỏi ruột mà nụ mà nãy ai lập ruột nè chạm chuyện mà mặn đi mà nụ mà nãy ai lập ruột mấy bằng nhở mà nụ mà nãy ai lập ở tất cả lập ở lưng như lưng lập ở khom liền đan ăn mấy bạn giờ xua sạch rồi rồi mà nuôi mình ai kia mà nuôi viên chất ai cao viên chất ai cao mình ai ơi cả cao tại mình ai khôn nè cái lắm nữa bỏ để chăm thà mà anh kia bọc cơm mình ai ơi cả cao ăn cho cái tiệm bọc quần không có đây xây cho tôi mắt lắp viên à lại cho câu tới đôi mà nụ chọc vào lưu kia để ở lại dân nghĩa sao đi ớt nghĩa màu với nhé ớt màu ở lại ớt ở lại nên nâng việc xuyên ở lại nó bỏ nâng việc khuyên được xuân thì yết cho cái đây sẽ bằng mà nụ đại biên ở lại tay nà mà lại chạy kê
chắp vào đi khơi, chắp vào đi khơi, chắp vào đi khơi, sờ ba nên tay sờ ba non tay nơi non phượng non mỏ, chắp từ na từ chắp từ mặt ngài, rồi ba này chắp từ chắp tiếng lại co cao từ dịch đây sau từng đây nghĩa mà còi bình đức và ba đức gì, chân tới thưa khuôn ảnh ở tới chiều lúc mình ảnh chắc thưa thế. Người thương ấy tới bờ miền có đầy phòng vậy, miền cầu miền trời vậy, miền men con đã áp cho chất vậy vậy, miền men con áp cho chất, ở ba sân nghe ăn miền bên xưa nó cầm ao để đập trăng miền, miền nặng chất vì đập trăng miền đó, chất đập trăng miền với đôi trăng miền giang miền men và với đôi trăng miền giang vui chất vì đập trăng miền, chẳng gì tới. Cắt chặt bằng cháu, ở tới kia bậc cơ mà nó ai đã bấy bấy trăm màu sạc. Bạch toàn nế, lục tá, là bà nế. Thì trong cái kia, chưa mất. Nên ngày nó đập này. Nên lâu nơi khả năng bên này dừng đập thò bằng to được tiên. Cả vì muốn mình kia ông tư rừng cái kia. Vậy thà, tầm nơi đại cái kia nó cứ tầm nơi ở chứa khuôn ai. Chưa từ lưu cắm, chưa từ lưu khoa này cắm. Đẹp khuyên màn thơ nè. Chưa từ lưu thịt bây phần này bắt khuôn anh xuất. Mình tâm phải từ lưu ở rộng đầu tây hay đầu tây. Nhưng từ lưu chưa chạy cho giấc hà. Khuôn anh chỉ nhẹ sang viết xa tầm rạp khuôn anh. Nhưng mà mình đẹp nhẹ cái miếng cái ta cái nó ngồi. Rồi cho nó lưu chậm mất như ngồi. Thơ nó không khó nóng, bán xoay nó thì đây sốc hầm rạp khuôn khơi. Bà xoay nó thì đây sốc hầm rạp, bà cô lộ mẹ mẹ khơi hay. Ai xoay nó thì đây sốc hầm rạp, thằng cung mùi khơi mà. Cảm ơn bà xoay nó thì đây sốc hầm rạp, thằng cung mùi bàn hay. Có đầm đây sang nó thì đây sốc hầm rạp, lúc mùi bàn. Để xa châm hơ nó lư, vừa khơi thả, vừa khơi mà. Cứ khuôn ai cho nhạc tàng. Ất nguyên như vậy vì phó trí tầm nàng ấy ớt đấy. Rất có tầm nia ấy ớt đấy. Cứ Ất nguyên như vậy tầm nia ấy. Dường khi phó trí tầm nàng là nắm sắp tay cho thò xong trí đấy. Mà giải chứa. Chứa trẻ mình bắt gọt cho chứa trí nha để chứa anh chẳng hông. Cứ Ất nguyên phó trí tầm nàng ấy tê. Cứ khuôn ai đang ai. Chỉ nhạc sang viết sna, chỉ nhạc sang trên trầm nang, chỉ nhạc sang được thoát viết sna cực gian đó. Cứ khuôn ai chỉ nhạc sang khuyên trên nào ấy thì. Đời dương sĩ bài chứ. Bài dương mình tổng kia sĩ bài ở tâm, ở lưu tế. Tôi tập trung phố tế kia, mình bắt khuyên tế. Còn mình dư thảo lưu gói thư mê, mình bắt khuyên tế. Nhưng mình nên chia hai thế. Bởi chăng bác khuyên là nẹ khuyên nẹ đâm bài khóc tư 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 tư. Ai thương anh tư với bác khuyên là nẹ ôi chưa chứ nè. Chúng ta có sang kỳ vật. Rồi bác mà nó sắp mà nẹ nằm lúc này. Cứ tầm khăn từ lưới chùm nưa khuôn này. Nè, từ lưới chùm nưa khuôn này nè mà. Khuôn này nâng, chỉ nẹ sang nó sẽ đầy sốc. Khuôn ai chỉ nhạc sang được đầy trông. Được đầy trông sốc với các bạn mơ cũng tùy khuôn ai chỉ nhạc ai. Mình lên trẻ ai, tùy vào đá ai. Rồi cực phùm ai, rồi cực chân nam mà nhạc chỉ nhạc tầm lạch ai thế. Cứ khuôn ai chỉ nhạc có đó. Mẹ sẽ đầy sốc tốt tầm rác khuôn ai. Nên nhiên tôi bị cao nằm lại lúc chúng ta giang chơi. Lúc hà. Chất tế sang cả lập thế tôi cất tế ta để càng khả. Cha được chất tay mong hỏi cứ nằm nơi tới căn cả lại thao kiếp nó cứ viết tỏ cót mà cót gì dân chất là nạc thì chất hôm nay còn là chất nó là tay mong viết tỏ lạc đau đô phẹ tô xa vô hạ hơi thì hãy nằm nơi tới căn tùy thao kiếp nó cứ nửa rút chết ở sâu tới cây để khám chia viết xe sư dịch đây tốt đời miệng bằng tay cái bọn này. Có việc cả làm và cắt được khi việc đó chất hơn khuyên ai này. Khuyên là nào ai thế. Chất tê bà đê sắp thê sắp tê bà đê càng khá.
Tam được chất bò, chất hơi, đầm na chất cam, thịt đây sóc chầm rán, cứ đầm bé ta làm ra con. Cứ tha thịt đây sóc chầm rán, chất nắp bò, chất cứ như không phải chất bò, mùi khăn á, bần cho ông phí chất để bò, chất không hỏi. Như mình chăm bạch ngay khai thế, mình liên để lia sóc, để lia sóc thế, cứ nơi không khăn nạ nà. Đại chất dương sốc chạy lô phía tô xa đang bò hạ ổ phạc là chẳng lại hai thịt đây sốc có đằng khát lãng và cắt liêng mùi đường tích bằng cơ ổng phí thả nạ chất đại sọc đục. Nghĩa, ta có thể này. Chân thuyền ảo các nguyên tư vừa liệt này. Nguyên ngay nhẹ thuật này nơi lọ thế. Chứ khả nạ chất ná đai bà lạc đai rịa chạy tô xa đang bò hạ nâng ổ phạc là thả tây. Nâng cả nạ chất nốt cứ thịt đây sốc có đằng khát lãng đai kia tù khó. Để phút mình bán sẵn đây là thay ni là o, thay ni là cỡ. Khai ni là o, khai ni là cỡ áp tế. Thế nè khát tăng tầm mẹng cả lãng sơ vào phía tăng rồi hốt tế tăng sơ cả nà sơ mà hốt thao chân sơ yết thăng ca mà chá rì sơ bạc tế khả năng ca yết cam măng dì cha cam măng bạc tế khả năng bạc tế khả năng. Nên lúc vô nhá. Lúc tha sư na cổ đời. À rừng rác nà có đòi, ngay nà có đòi, nè khắp rác nà có đòi. Tế viên nà đầy sắc tâm át cài về cha chất lọ, phê liên nà ai chung một thái chiếm nhàng cửa lọ. Chia xua xây lọ, chia à rừng lọ, chia tầm lưu phư sáng đò lọ. Nè, hả? Nơi mì chả, nơi thắng chất nhà ai. Chẳng ca ra xa xa lơ, và ra ca tầng lại. Chứ ca ra xa chất như nhà ai. Dương là xa chất, dương cầm ai cả lẽ cơ sân gót chất tới vì chóp cả hơn. Rồi chất nâng việc phát đàm lá ở nơi kê trả nạp khô nè. Tầm nạp phát nâng bởi miên phát đàm máu chất nhé. Lươi kê miên chất phát đàm máu. Rồi tầm ai chẳng phút xa mây kê kê chất nâng phát đàm lá. Thì dương cả hỏi chất phát đàm lá. Rồi chất phát đàm lá chất phát đàm lá. Chất nâng phát đàm lá chất phát đàm lá chất phát đàm lá. Rồi ngay tư sạch đây. Cứ thả phanh giật sâu. Sơ là bỏ ba thịt cá, nóng bán bán nó sẽ đẩy bỏ được sật. Chẳng dương khai tròn chất dương nè. Tầm lăng chất dương của cha ma chất dương chất rộp ở đây. Thư giang mấy ơi chất dương nơi sạch. Chẳng bán chư vật thư để dương tên này dương sẽ đẩy nóng dương chẳng mạch tư nô. Chẳng mạch tư muối cứ dương trầm mô chất đã chất trong trùng á. Như chẳng mạch tư muối. Nó sẽ đẩy sạch ấy. Vì ta làm khả năng cả nạn nó. Hãy cả nạn bớt đầm con nó thì khiêm chẳng là ai rơi rung chẳng tòi tròn cho mươi nằm cho đằng hàng trên chỗ. Thưa ở tư kia thoa mặt đá, thưa ở tư kia pro cả đây. Mà là hơi chết mình đang chết ở vây, chết mình có ổn nơi ba bạc hồ, ổn nơi ổn bạc ở lệ. Chết mình có sạch chả, mà là hơi dịch đây sẽ có cả lần hâu hai, chưa lầm đập một đầu, tôi ta mặt nó để chết cá, chết để bỏ rớt nó khẳng đầu. Nhưng nơi cái này cả. Thế đây lúc ta lúc gì thơ to thật cái đầy. Rất có thơ nơi này dùng mặt sân, rất có ác trời cái thơ cái đầy. Rất có giả phá ná thê ra nó thê ra. Đây là ông rất xa, đây là xa này nhắc thì sân, đây là xa buồn cái đầy. Vì chúng ta mới trông chất cái nước này. Càng nam đầy dương là xa chất chương, phía đầy dương đây. Phía đầy dương đào, phía đầy dương thô, phía đầy dương quý ạ. Chất dương này khăn khăn nông phẩm đán đo lọ. Mình bán kết ạc rõ, ác và cơ kho tầng lái, miễn ốc tắc ở lên, miễn ác và chi chất đá, mình ai cơ tầng cặp chất. Nhưng mình ai cơ tầng cặp chất bán ạ. Mua được tơ cả cạp na, tơ được dư được tá, mua tham như sức đáy bò để tất dàng tràn. Nhưng sức đáy bò để tất dàng tràn. Chân xuống nè. Đó tư nhạc phư chất. Nhạc là xa phơ. Đó ắt là ắt men tên. Thế cứ cứ ắt kết cái rương ở vây. Thằng ắt ra ông phí cất chất ngọt. Ngày hôm nay kia là xa. Thì chất kia chẳng ai ta xa ăn khó. Chẳng ai ta riêng. Có này có thể lúc sẽ ta lại ngay. Chẳng nguyên chẳng bàn bọc kia ta lại ngay. Phải lúc cao phim. Chân khuyến đại tâm. Ai ta nghĩa tiên nạ ca tê. Chân đuôi kia mới cháu đưa được lực bạc ấy. Tô xa ca lăng có này, ca lăng rồi cực phân ca lăng băng thêm và lực thêm. Lên chưa cam pho trong chưa, nó hẳn nó có đây ca đá ca lăng và lực thêm. Và lực thêm mưa rừng tích tên nâng bỏng.
nè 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 chết thay thua đầm nát cái căn trách nạc chiên dạng thu để lưu khai thai chất ta nọc phá sản nát cái tế tập hàn nha. Ừ. Ít lấy mình mùi. Lấy mình. Rà hà rơi ả rơi vào cơ tương lai lưu tôi chất nạ. Lưu tôi chất. Lúc xin là vô lợi chén lưu kết thức chất lưu. Đôi chú bà ông chắc chắc. Mày trẻ này chắc hai tôi riêng mình nán cái khám bắt tươi đây mà thay hình chất. Sở hữu mình nào phải trai vật đạo vì nơi đạo đầy mọc chuyện nó. Nghĩ chăm chứ. Thì chân của Phật chứ mà chắc lúc ai được xa tầng là ai ra xa sau sân khai. Cứ trai Phật trả thả vì khâu không sắc nó đi. Chỉ mẹ ra xa chất. Tức chất, cơm chất, tư nguyên chất, sẵn cất chất. Cấm ai á cả to khó nà mùi cơ sẵn cất chất bàn. Nè. Mình ai áp ở sau khó nào mới cơ sẵn cất chất bán. Rước chết được cơ sẵn cất chất mình bán. Từ sẵn được cơ sẵn cất chất mình bán. Mô hát có cơ sẵn cất chất mình bán. Mà là hai chất đã bỏ vô kia về chân nó. Chất đã bỏ chân nó. Cô đó nơi thực đầy bờ để sạch chết cho cái đây. Nhưng cơ sẵn cất chất đã riết. Sma đôi chất tây sổ. Chất đã riết sma đôi chất tây sổ. Nhi chỉ ca sắp ta nơi xe dàn sẵn khách. Nè, dàn sẵn khách à. Nè, cái tên mà tiến bán là ta phải nhà hát này ấy. Nè, ta phải nhà hát, ọp rừng chất được kiểm nhanh coi khổ đắc. Nâng chất là tên mà tiến bán được xa ca ọp rừng chất tu miên chất. Cái tên mà tiến bán á. Đôi kia rất hẹp đi khâu. Đại vui chắc chắc. Lúc tay mà tiến bởi sát, lúc ra xa chất học rung chất. Đôi chân là hiện ấy thì bá, thường à, ai tự nhiên sẽ thiết chư một mòm. Phải thơ dịch đây sẵn không tốt giòn để thả. Ca tu miên chất là bỏ thầm ánh ít có công những bàn sẵn lạc nồng tư nà mùi. Bỏ thầm ánh chưa bởi quên miên ít sẵn lạc chất. Nè. Chuyện nhé, thâm lưu chất á. Chỉ nhắc cực cơm chất, chỉ nhắc ra xa chất. Chỉ nhắc cực chất mình ai chất hơi thương. Thôi đầm mai tôi tan tì tây tì tây. À thầm anh chưa mà chắc được chất. Chất anh tôi thất mong ở mạng mây à thầm anh. Anh mình thông chuyện anh thế, anh thông chuyện anh. Nè, ai nguyên chất cho ngõ. Anh chân mình chết ạp ta anh nè. Ê, bà dư mình toán đau trai hết ưu tình lạc bằng tư thử ấy. Nghe xong tất tư trai qua tư. Giang nam bánh à, cà phê đầm mai tư căn cho nàng kia mình toán đau mà tư người trai qua. Khưa nâng ai kể nạ tư miên sất. Tại đó có đau trai thì lên cha lại. Mình chẳng trai miên khưa nâng ai tư miên sất tân. Như dừng dư xưa sẽ đọc. Chất anh mình thông chuyện anh thế, anh thông chuyện chất anh. Chất anh cầm lớp, chất anh cầm khăn. Chất anh cầm ớt, chất anh cầm trẻ lạnh. Chất anh cầm chưa có được đó. Anh mình ai ai trẻ lạnh, anh ớt, anh chưa tư. Việc này mình tư, anh cứ chừng nhé. Thông chuyện anh sẽ thất khăn ẩm mát mấy anh. Nè. Thưa những mây mắt món. Anh ơi dư khó nè. Đó dương. Ra xa chất dương bán à. Rất thân đại thầm bạch. Chất tăng cực tăng sực hà và hăng. Chất tăng toàn tăng sực hà và hăng. Chất tăng cực tăng sực hà và hăng. Chất đai bậc cư cực cực. Bạn hỏi tay nhòa một nơi tịch đây sắc sử rồi. Chất tăng tâm tăng sạch hà và hẳn. Chất đại bậc cơ tu miên ban hay. Có thể mê ngô mộc mê tịch đầy sạch thương. Nè, nè, chưa mà. Phố chất nhạc cao tục. Chất nhạc thương. Chất nhạc lắm mà.
ấy cho bởi dương cục trông vậy. Tư miền vì bàn hai vì xiêm hai thì chẳng bàn là nai tập tập tiết hòn. Bất đất xa mà nê lúc mà dì mà nê anh thả nê bất đất xa mà nê nê xa mà nê ra hai tất nguyên với nhiên cung thì đem tôi được hàng trái bàn ra hai chữ đâm từng mô cái ai do mà sắp tức ở tôi chụp phương băng rừng trường bàn tổng bầy chữ đại nguyên với nhiên cung thì kêu do mà thua tôi chụp phương rạp bàn chắc ai dân mình dân ta lăng hát ấy cơ mình ngọt ngọt hát ấy cơ tôi chết tùm dân chết mình bàn tùm dân chưa mình bàn nó đừng dây như thế anh chắc ạ và đừng dây như thế anh đừng tự nhiên cầm lăng lăng hả ạc à, anh mình bằng nói anh ai tự nét tự nó phạm và anh chẳng tự thế anh tự thê nhuôn như anh sẵn sát sẵn cân anh áp rừng anh tự nhiên anh sẵn sát anh mình ai anh tên và chăm chú tự thầy trai ông phí cầm một hàm thế nè nhưng tâm nơi dùng tự sẵn lắm tự kinh chẳng vì mình ấy tuy bấm phát lực lấy bàn sẵn rãi ả ra hạt tập hóa đau từng vừa ra bạc toàn khuôn sẵn khăn lực lưu này ai thì dương chưa sức còn ai chưa khám ai kia bây sai ngất ta tư phát đá ân trung dung dạy na này ai sắc ai chất cứ chọc mòn tư phát đá cho răng ác cứ chọc ai tư dương như chẳng mưa tư hơi đài chấm nước chưa thả cơ sở lại thay cho tất an cơ sở lại thay nên an cơ sở lại thay cho tất cơ sở lại thay cho tất chưa như này còn chuyện nào khác còn chuyện nào đó lên chẳng chẳng mang tất ấy tiến riêng là dụ dây là dụ lấy nhân tất tiến tuột thì tất này tuột như tất này ấy ăn chất năng vừa hết tuột cả mòn tuy cầm hai đứng khó tuột cả mòn tuy cả thành sạp này để chúng ăn nhân tuột ấy nhân hướng tu nhân tất ai chất nó lòng dâng mong tâm ai cơm cơm trừ trừ thì chất cơm cơm trừ trừ thì chọc bàn á kì tình nghĩa bàn nghĩa trời chất bàn chẳng ta chất ta thì ta phải nán ấy tư tâm khăn là nơi dọc chất này ta cực rộng chất đất chất thật nóng trăm hai năng khó đặt tập tập nóng sang chưa sụp đây giờ giờ tên này chẳng ta ta tên này bạn tên này trái phơi chùm nơi sang chất hà ác mà anh chưa bậc khôn viên phương tầm nàng đó ruột mang cho nhạc sang sạch đầy phần bà đập bọc mà anh nâng bàn tầm đại nhạc hoặc nâng khả nạc chất nào mùi ruột mà anh tầm phương tập con em ạ chân không nhìn nhâm tốt năng chất ở hồi rưỡi bao thịt bầy phần bạc ni nghe chùm nôi tờ chất dạng này ai nè chứ chưa chân năng chưa xa xưa ra bao chứ nè áp nguyên xa mai xa mai ở đây chi đôi vầy cha đôi chết nhân xa nát nát chết năng ai kram đôi chùm nôi xa mai xa rạp thế kram đôi chùm nôi xa mai xa rạp mình nên thư áo đi nè thư áo chứ nó chết bàn chùm nôi hai chúng con ta chỉ nhắc mình riêng mình à hai giờ một trăm phần được chạy nhiệt đăng hết chạy nhiệt phần mặt viên là na chui là na tay tay ông tôi chui anh chui thế này thế chăm cái năng ngon na chui gì thế cứ thò người sang ra là mình hành xây ra chỉ nhắc trăm đôi chỉ cần nơi mình hành xây đam đã bùng viên xây đã chân thì trây mình chân dược trây rồi chân ai đã đào và anh dân đã cho ôi nè nè chá vì khóa nạc tạp hôm nay bỏ rõ nó lâu đào con được tư khăn tạo tư ai nâng bàn chân sắp ẩm phi trây như hơi đà phi vừa lại chân anh đào tờ lách đào tờ đồn vì chuyên khôn tư khăn tạo vừa sát tạo rằng ai như thế vừa sát tạo đào mặt đó vừa sát tạo nhưng mà nà không chân là nà thì khuôn anh chân nhá tờ tôi khóc rấu khuôn anh dương tâm đã được rồi sáng ra mà hành pháp và phật chúng ta còn đã pháp tới đã chân bị sanh xa mình chân bị sanh xa rồi ta chỉ lưu dương